Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran, alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Yang mulia Imam Besar Barisan Muda Umat, Ayahanda Tusuk Jeunieb, yang sebentar lagi, sesaat lagi, insya Allah sudah sampai di tempat kita bersama. Selanjutnya, yang terhormat kepada Ketua Umum Dewan Pimpinan Pusat Barisan Muda Umat, Abiya Ruhul Mudi yang sudah berhadir. Yang terhormat kepada seluruh pengurus Gerakan Peduli Umat, BMU Pusat, dan hormat kepada seluruh pengurus atau pelaksana tugas Dewan Pimpinan Daerah Barisan Muda Umat Pidie Jaya. Yang terhormat, yang mulia, ureuëng-ureuëng syik kamoe, kaum mak dan kaum ayah yang ka berhadir serta para undangan. Dalam rangka acara serah terima kunci rumah layak huni 006 BMU Peduli Umat untuk Nek Jamilah Hussein, Gampông Meunasah Jurong, Teupin Pukat, Kabupaten Pidie Jaya. Untuk mempersingkat, langsung lôn tuan ingin melaporkan sedikit bahwa program peugét rumoh layak huni yang digagas oleh Gerakan Peduli Umat BMU Pusat adalah sebuah program untuk menciptakan sebuah kepedulian sesama umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tujuannya adalah untuk membangkitkan kepedulian, membangkitkan semangat kepedulian terhadap sesama umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah tujuan inti daripada program pembangunan rumah layak huni yang digagas oleh ayahanda geutanyoe dari Jeunieb Tusuk. Bahwa program nyoe peugét rumoh nyoe dari pane péng adalah uang dari umat yang dikumpulkan oleh pengurus Gerakan Peduli Umat, yaitu oleh BMU, mulai dari uang 1.000 sampai uang jutaan. Na nyang 10.000, na nyang 5.000. Pat péng nyan? Bak umat Nabi Muhammad. Bak umat Nabi Muhammad nyan man saboh donya, na nyang di Malaysia, na nyang di Poso, na nyang di Ambon, na nyang di Jeunieb, na nyang di Pidie Jaya. Jadi terkumpul dana bacut-bacut sapo hingga mencukupi untuk peugét rumoh, maka terlaksana peugét rumoh. Nyoe rumoh nyang keenam daripada program BMU. Rumah yang pertama kamoe laksanakan di Pandrah, Bireuen, rumah kedua di Kota Juang, rumah ketiga di Matangkuli, Aceh Utara, rumah keempat di Sakti, Kecamatan Sakti, Kabupaten Pidie, rumah yang kelima di Paleue, Kecamatan Simpang Tiga, Kabupaten Pidie, nyoe rumah yang keenam. Sekarang, saat nyoe geutanyoe teungoh tagalang dana, teungoh tapeugét rumoh yang ketujuh, yaitu di Geulumpang Payong, Kecamatan Jeumpa, Kabupaten Bireuen. Dan insya Allah, bacut-bacut geutanyoe terus bekerja, terus menjalin hubungan dengan semua pihak, yaitu semua umat Nabi Muhammad, untuk tabangun rumoh-rumoh nyang wajar untuk tabangun, nyang hana layak lé geuteumpati lé syedara-syedara geutanyoe. Kamoe nyoe adalah sebagai penyambung lidah atau penyambung amanah umat untuk menyampaikan kepada umat yang wajar geuteurimong. Maka doa rayeuk that kamoe harapkan dan dukungan kepada seluruh kaum mak dan kaum ayah, supaya Gerakan Peduli Umat nyoe wabil khusus kepada pengurus agar selalu istiqamah, amanah, dan tepat sasaran. Demikian sebagai laporan singkat daripada lôn tuan selaku Sekjen Dewan Pimpinan Pusat Barisan Muda Umat. Selanjutnya, geutanyoe dang-dang tapreh ayah, geutanyoe talakée arahan bacut, atawa nasihat singkat, atawa sambutan dari Ketua Umum Dewan Pimpinan Pusat, yaitu Abiya Ruhul Mudi. Kepada Abiya, kamoe persilakan. Tafadhal. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabaka inna zalika min azmil umur. Sadaqallahul azim. Yang kamoe muliakan, ayahanda geutanyoe walaupun dalam perjalanan, yang geutanyoe muliakan banmandum para tokoh masyarakat, Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan juga mandum kepala dusun yang na di desa geutanyoe nyoe. Selanjutnya, keu mandum para pemuda, pimpinan pemuda, para pimpinan-pimpinan kebajikan di mana pun berada di Kabupaten Pidie Jaya nyoe. Selanjutnya, keu mandum gurée-gurée kamoe yang na di sinoe, yang berhadir ataupun hana berhadir. Selanjutnya, keu mandum kaum mak dan kaum ayah, istimewanya kepada ahli bait ureuëng po rumoh nyoe beserta keluarga, dan selanjutnya terima kasih daripada pribadi kamoe, pribadi lôn, kepada mandum rekan-rekan daripada pergerakan BMU, GPU yang ka hadir keunoe u lapangan dalam hal nibak uroe nyoe geutanyoe tasaksikan bersama, semoga menjadi amal ibadah, jeuet keu seudeukah jariah, beujeuet keu pahala kepada geutanyoe, beuneubri pahala keu geutanyoe yang bermanfaat dunia wal akhirah, dan beujeuet pahala nyoe, beuneupeutrok pahala nyoe lé Allah keu mandum arwah ureuëng syik-ureuëng syik geutanyoe, ureuëng syik kaum muslimin dan muslimat nyang ka awai neuwoe bak Allah. Terima kasih sigoe treuk kepada tim bedah rumah daripada anggota BMU, GPU pusat beserta BMU daerah nyang ka neutem meususah payah, neutheun malée, tameugadée, jeuet keu ureuëng mita seudeukah untuk tabantu hamba-hamba Allah. Kalau seandainya tiada keikhlasan, rugilah pekerjaan nyang ka geutanyoe lakukan. Maka dalam hal nyoe, lôn ada nama pribadi kepercayaan nyang neujok lé ayah nyang ka na amanah, lé para peunaseuhat-peunaseuhat BMU dan gurée-gurée para alim ulama, neupeucaya lôn untuk seumeuntara nyoe keu lôn peutimang BMU nyoe. Ilôn pih pribadi, lôn harab dukungan doa bak ureuëng droeneuh banmandum, beu-istiqamah, beu-ék lôn peujak amanah nyoe dan beujeuet keu amal lôn, beujeuet keupada pahala nyoe beujeuet keupada ureuëng syiek lôn dan meunjadi arus perbaikan nyang akan mengampuni dosa-dosa lôn. Teungku-teungku banmandum, peureulée lôn bri thée bacut di ateueh haba nyang ka lheueh neupeugah lé gurée geutanyoe. Gobnyan sekretaris pribadi BMU, awai dilée segala sesuatu ayah neupeugah haba deungon gobnyan. Cuma uroe nyoe gobnyan jeuet takheun sekretaris lôn dan mandum para anggota nyang ka beurhadir keunoe. Kamoe peureulée menjelaskan BMU nyoe dari mana? Siapakah orang BMU? Jawaban paling singkat, ureuëng Islam daripada golongan umat Muhammad yang berbasis Ahli Sunnah wal Jamaah, markas utama uroe nyoe Dayah Babussalam, Jeunieb Al-Aziziyah, yaitu dayah ayahanda, dan kedatangan BMU sebenarnya bukan bagi-bagi rumah. Lôn mak ateueh nama pribadi lôn peugah bak ureuëng droen, han lôn tem sebenarnya bergabung dalam BMU pakon. Han siap lôn. Putra nyang han siap, dumpeue han siap. Segala-galanya hana siap. Pikiran lôn han sép, teunaga lôn han sép, harta lôn hana. Lôn peugah lôn jeuet keu anggota mantong, pajan-pajan ureuëng droen neugerak rumoh neubri thée bak lôn. Ilôn meunyo na ngon sidroe dua, lôn jeuet lôn musyawarah, walaupun seala kadarnya, bék neupeuduek lôn keu ketua. Nyoe curhat pih nyoe bak ureuëng droen, semoga daripada curhat nyoe akan ada orang lain yang akan mengikuti jejak. Na neubatasi Teungku jeuet keu anggota BMU seulama donya gohlom geugulong lé Allah, barangkasoe lôn teurimong. Sabab anggota BMU nyoe ateueh nama umat Nabi Muhammad jeuet keu BMU mandum. Meunyoe ureuëng droen umat Nabi Muhammad, BMU cit. Peue lé makna BMU nyan? Barisan para pemuda, barisan para pejuang umat. BMU, Barisan Muda Umat. Ma ureuëng tuha-tuha goh Teungku, kon ureuëng muda goh. Kon muda bak umu, tapi muda seumangat. Nyoe kamoe nyoe bék neupike ureuëng ka leubeh-leubeh rumoh. Meunyoe neujak u Jeunieb nak seutôt pat rumoh ketua BMU, BMU pusat. Nyan meunyoe geupeuleumah lampôh jeurat lé ureuëng bék teukeujot na. Nyan keuh inan rumoh lôn. I lampôh jeurat, i likot rumoh sakét Jeunieb. Nyan, asai ka trok u lampôh jeurat meulasah blang Jeunieb, ka trok berarti u rumoh lôn. Memang inan lôn duek ka lôn peugah haba kra. Na balée na dua lhée boh, óh lheueh nyan na bilék siplek saboh gang, inan iéh aneuëk yatim, i sampéng bilék aneuëk yatim lôn éh lôn. Tika saban, bu saban, dumpeue saban. Keuhadiran lôn dalam BMU, keuhadiran kamoe dalam BMU. Uroe nyoe ma, ayah-ayah meutuwah, han cocok tapeusalah gob seuhingga beutôi geutanyoe. Péng nyang kamoe peusapat dari BMU kon hana tapeumeurintah. Artinya, na ureuëng geukeureuja bak peumeurintah, gobnyan geujok 10 ribée asit. Artinya kon proposal. Andai kata meuteun na ureuëng kamoe meuneuk lakée, meuneuk kirém proposal keu ureuëng droeneuh saboh jeuet, untuk kamoe lakée rumoh meusaboh treuk. Oh, neukirém proposal jeuet. Cuma kamoe peue jadeh meujok peue hana, kamoe seumayang istikharah ilée. Peue nyang peureulée kamoe seumayang istikharah, ék na péng. Tanyong lé bak Allah Taala, bék lé tateuken rumoh gob teuh ka payah tapiôh di ubông. Kon ureuëng kaya, mak. Memang beutôi-beutôi lillahi ta'ala péng 10 ribée keu 10 ribée. Nyan watée kamoe duek, kamoe jieb kupi, nyan péng balek bak jieb kupi nyan padub geubalek 2 ribée, 3 ribée hana pulang lé. Kamoe cok péng nyan kamoe peusapat. Peureulée péng untuk saboh rumoh lagée nyoe padub hana meuhai bak ureuëng kaya, tapi bak kamoe meuhai that. 21.200.000. Ngon péng 10 ribée tapeusapat. Meunyoe 12 droe ureuëng, 12 droe teungoh barô 1 juta teungoh. Meunyoe 12 droe ureuëng. Teutapi meunyoe ureuëng meuribée-ribée geutém 10 ribée, bék le tapeugah. I Pidie Jaya na ureuëng meuseue jumlah peumiléh di Pidie Jaya leubeh kureueng 100 ribée droe. Islam mandum inan Pidie Jaya kan? Umat Muhammad mandum. Bék le, 10 ribée sapo. Idroen 10 ribée, ilôn 10 ribée. Man ék na péng 10 ribée, hai meunyoe dubnoe tuha péng 10 ribée hana peubuet inoe lom, taéh lam boh jeurak ju keudeh. Hai dubnoe ka tuha 10 ribée péng tan. Kan gak meuninggai deh. Peue ureuëng tanyoe 10 ribée hana péng. Meunan lah kira-kira, nyoe bahasa lôn kon bahasa ayah, bahasa lôn. Teukeudi na ureuëng 100 ribée droe nyang Islam inoe di Pidie Jaya. Seurentak jok péng 10 ribée sapo. Nan dudoe meurumpok péng nyoe boh. 1 miliar. Saboh miliar meunyoe peureulée péng 20 juta, padum boh rumoh lheueh tapeugöt. Tiga grak, sibuleuen sapo, cok péng 10 ribée, céléng. Tamita péng cula calo 10 ribée kubah. Pajan-pajan na ureuëng pakat rumoh ureuëng gasien, ureuëng tem ibadat. Di kamoe ciri-ciri nyang kamoe bi, rumoh ureuëng tem jak beuet, rumoh ureuëng tem ibadat. Óh lheueh nyan gobnyan peduli sesama walaupun droe geuh gasien. Tapi hi kaya, pajan hi geuh kaya, watée trok ureuëng mita seudeukah u rumoh gobnyan, beuhana geujok. Meunyoe peureulée tanyoe ngon jiteupeue lé ureuëng kaya, meuseudeukah keu ureuëng gasien, walaupun tanyoe leubeh gasien bak ureuëng nyan. Hai bang ka tameuseudeukah keu ureuëng, ka jikira tanyoe ureuëng kaya. Pajan jiteupeue lé ureuëng tanyoe ureuëng droe, watée teutem bi bu ureuëng deuk. Ilôn han teungeut lôn mak, lakée meu'ah. Artinya lôn pertanyakan Islam seseorang, walaupun lôn nyoe kon Tuhan, kusoe-soe keudeh naudzubillah. Tanyoe kon Allah Taala. Tanyoe nyoe hamba. Lôn kon Nabi Muhammad. Bukan sahabat. Bukan para aulia-aulia. Sama lôn deungon ureuëng droe. Teutapi lôn pribadi lôn. Nyang keujeuet beu-o lôn, lôn jak-jak ngon ureuëng nyoe teuka pakat-pakat beu-o lôn. Bahasa lôn nyoe hana jiteurimong lé mandum ureuëng. Ilôn han teungeut lôn óh watée lôn kalon ureuëng rumoh gobnyan, walaupun droe lôn hana rumoh. Leubeh gét hana rumoh, sama-sama hana aju. Daripada na rumoh boton, éh ateueh spring bed, lôn nyang han ék kupike, na ureuëng kaya, geuéh lam rumoh boton, lam kama na AC, geuéh ateueh spring bed, geupajoh bu na sabe, na ureuëng geuéh ateueh abée, na aneuëk yatim hana bu cok uroe, teungeut geuéh. Nyan lôn kutanyong, Islam nyang na bak ureuëng kaya nyan pat cok? Islam pane droeneuh? Umat Nabi Muhammad droe, Nabi Muhammad teuh. Meunyoe Nabi Muhammad nyang geu-utus lé Allah, han teungeut geuh ngon geungieng ureuëng nyang deurita. Islam nyang na bak geutanyoe, nyoe uroe nyoe Islam geutanyoe hanya tinggal namanya saja. Nyoe uroe nyoe BMU nyoe kamoe neuk peugöt keu moto, moto brok, becak brok. Ureuëng peuék ureuëng dalam keubajikan. Artinya, budaya sadar. Sedih teudeungoe, Watée keujadian ureuëng gasien rumoh ka reuloh ibeudôh kafé, ijak bantu rumoh nek geutanyoe. Ureuëng Islam geuteurimong rumoh bak kafé, lôn han kuteurimong. Boh hana rumoh ku, kutem éh labée. Ureuëng Islam lôn. Mah han jiteurimong rumoh kafé ku. Jeuet. Jeuet. Kan han jeuet, jeuet. Rasulullah sendiri geupeujeuet. Jeuet teurimong bantuan, walaupun ureuëng hana teureutho. Tetapi nyang peureulée tateumanyong, pakon kafé jak bantu ureuëng Islam? Tanyoe ureuëng Islam peue tugaih teuh? Tanyoe ureuëng Islam ibantu lé kafé, jeuet tueng. Ureuëng Islam jak bantu kafé, hareuem. Ya, meunan ka geupeugah lam kitab nyang ka tabeuet. Sabab han jeuet bantu ureuëng peubuet maksiet. Maka dari hal nyoe, nyoe untuk kali nyoe inoe geutanyoe peue gampông Lasa Jurop. Ha. Geutanyoe di sinoe nyoe inoe tamulai mak. Na rumoh-rumoh laén, na rumoh aneuk yatim laén, kamoe nyoe BMU nyoe kon ureuëng kaya, cuma kamoe nyoe ureuëng peuna buet sagai. Artinya kamoe nyoe ureuëng peuna contoh, kon kamoe ureuëng gét beuh. Kamoe teungoh meuci meupeugét-peugét droe. Alangkah sangat sedih kalau kita bayangkan, di sekitar geutanyoe ureuëng kaya-kaya rumoh geumewah, tetapi na saudara nyang seagama, seakidah, seiman, seislam, sanggup membiarkan orang lain hidup menderita. Artinya, han tersentuh até teuh. Man kon wajar. Ureuëng Islam kiban ureuëng Islam. Ureuëng Islam biet-biet han geuéh lam rumoh meunyoe teukeudi trok jamé. Hana kama laén, nyang na kama tok saboh. Trok jamé malam nyan u rumoh. Beudôh ureuëng po rumoh, teubiet u luwa, jok keu jamé. Meunan nyang geuyue dalam Islam. Mana mantong ureuëng modern nyan, Teungku? Na. Nyang na, bék bang ka hana droe teuh gob-gob tan. Di gob na, Teungku mantong. Nyoe lagée ureuëng peugah-peugah barokon na. Ék na teuma ureuëng Islam nyang geumeuribée-ribée péng gak peurumoh ureuëng gasien. Ureuëng jaweueb watée nyan, hana lé. Kamoe beudôh, sidroe dua, kamoe musyawarah sabe ngon-ngon. Nyoe uroe nyoe ureuëng ka jitudoh geutanyoe. Peue jitudoh? Tanyoe ureuëng Islam ka dianggap hana peduli lé sama. Kiban cit, peusapat péng uroe nyoe 10 ribée sapo, hôi ureuëng, hôi ngon. Ureuëng Islam uroe nyoe ka brok nan. Peue nyang brok nan ureuëng Islam? Ka geupeugah lé ureuëng nyang bahwa hana lé ureuëng nyang tem meuripée-ripée péng siribée-siribée sapo, jak bi bu ureuëng gasien. Nyan meunyoe teukeudi tanyoe han tatem bangkét, geutanyoe-geutanyoe keunong. Jadi han sanggob lé tateurimong teukanan. Man pakon hana barokon-barokon? I kamoe barokon pih lalée meuh. Ngon trok ayah sôb, geucok kamoe geupeuduek di sabe, geupeubeuet lah kamoe bab khusus teuntang sosial. Meunyoe beuet Teungku, hana peugah beuet. Ilôn na silôn duek lam dayah. Na meudua lhée thon. Na silôn jak pesantren. Na treb Teungku neujak dayah, hana treb that. Thon sikureueng dua lôn woe 2015. Tapi hana deuh pikeran lagée nyoe bak lôn. Barokon na teuingat lôn ka tanyoe, han sép ngon. Uroe nyoe ka leubeh ngon, gohlom cit. Kareuna geupeugon lé ayah. Neupeugah lé ayah, "Ci peubuet ju ilée. Meunyoe han ék lé tadong treuk. Nyang bék tapeugah hana ék tapeubuet, meutapeubuet gohlom. Lheueh tapeubuet han ék, nyan ka sama-sama tajaweueb. Memang han ék." Watée nyan i kamoe peugah, "Ék na péng teuma tapeugah rumoh?" Geujaweueb lé ayah, "Allah kaya, Nabi Muhammad geumaséh." Ramé mantong ureuëng lam donya nyoe ureuëng kaya. Cuman kon hana gaséh sayang bak ureuëng kaya nyan. Ureuëng kaya ramé. Ureuëng kaya uroe nyoe le that keunong peungeut bak ureuëng gasien. Peungeut sagoe nyoe, peungeut sagoe jih, peugah ilakée péng, peugah rumoh dudoe, peugah rumoh droe. Meuhan treuk lé geubi lé ureuëng. I kamoe uroe nyoe hana kamoe teujeuet meungon ngon ureuëng kaya. Bék neupike treuk lé ureuëng droen rumoh nyang ka tapeugét nyoe, walaupun bacut, seudeh-seudeh keu Teungku. Peue teuma seudeh, na ureuëng kheun kan? Rumoh lagée weue kaméng pih, jak foto peuék bak Facebook. Nya, ikheun. Rumoh lagée weue kaméng. Iji meulagée geurupoh manok that. Leubeh gét lagée weue kaméng na tajok daripada Hana sama sekali. Nyan ureuëng Islam uroe nyoe. Bék roh ureuëng droeneuh. Nyoe uroe nyoe, inoe alhamdulillah ka na ilée contoh. Nyoe teungoh kamoe grak rumoh Lumbôi 7 di Leumpang Payong Bireuen. Ho ureuëng nyang tapeugah rumoh nyan di Leumpang Payong Bireuen? Ureuëng tuha memang mantong na lakoe binoe, kon ubinoe mak rumoh. Cék bak nyoe lom. Nyoe binoe. Baroe watée lôn jak meugreb keunan geupakat jak lé ureuëng nyoe neujak siat. Abi jak siat tangieng kiban. Tangieng idroen langsong. Bék lôn jak lôn, hanjeuet lôn le that buet lôn peugah. Nyoe lôn thom buet that treuk nyoe hana meujan lheueh lôn. Bék lôn jak. Dudoe geupeugah neujak siat mantong. Tajak siat tawoe ju. Karena baroe kamoe geupreh lé ureuëng Geulumpang Payong. Ha, geupreh lé ureuëng gampông Geulumpang Payong geuneuk meuduek-duek ngon kamoe. Ha, kai pu ngon lôn pih hana meuturi lé ureuëng nyan. Dari kamoe, kamoe jok péng 3 juta. A plus lôn. Lôn ucap terima kasih, beribu-ribu terima kasih baroe keu ureuëng Geulumpang Payong. Rupa jih ureuëng nyan leubeh seumangat bak lôn. Bak kamoe jok péng, kamoe dari kamoe ka watée meuripée-ripée péng, meurumpok péng 3 juta, na seudeukah masyarakat umat Nabi Muhammad 10.000 sapo, nyang kamoe sapat na daerah 10 juta, kamoe yak jok bak ureuëng nyan. Rupa jih ureuëng nyan saboh rumoh geutarék péng 20.000 sapo untuk yak peuleueh rumoh Teungku Harun. Nyoe nyang kuklik lôn baroe. Lôn tanyong pakon han baroe kon ureuëng droeneuh peugah rumoh. Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Kamoe na reuncana, tapi kamoe hana beuhe." Nyoe ngon na ureuëng BMU neudong ikeue kamoe, uroe nyoe kamoe ka beuhe. Watée lôn jak baroe bak rumoh nyan nyoe binoe rumoh. Ureuëng po rumoh ka lumpuh. Peurumoh geuh ka tuha. Óh buet siuroe-uroe geutupah bak gob. Meurumpok péng siuroe meunyoe na 30.000. Nyan 30.000 nyan geubloe ubat lakoe geuh. 30.000 nyan geubloe breueh. 30.000 nyan geupeuet na aneuëk geuhidayah. Lôn dong bak pintoe rot baroe lôn atrét. Hana sanggob lôn kalon. Pakon hana sanggob lôn kalon? Adakah lôn ureuëng nyoe gét that, peuduli that lôn? Hana, mak. Lôn bingkeng di ureuëng. Gasa peurasaan lôn. Teutapi uroe nyoe lôn juga mengucap terima kasih kepada BMU. BMU kon kitab. Tapi uroe nyoe nyang peubuet sosial keu lôn BMU. Lôn keutua BMU uroe nyoe, keutua Aceh lôn geupeuduek lé ayah. Lôn lakée terima kasih keu ayah. Hai ayahanda, terima kasih neupeuduek lôn keutua BMU. Rupa jih, BMU nyoe lôn anggap saboh kitab khusus teuntang bidang sosial. Dalam Al-Quran meureutôh boh ayat geuyue bantu antar sesama. Dalam hadis Rasulullah, "Kalau kalian ingin masuk dalam syurga, tak akan pernah syurga itu ada kalau kalian tak peduli orang yang miskin yang ada di sekitar anda." Allah Taala teuh geutimang amai geutanyoe singoh, kon geutimang haji teutok. Kon geujak timang seumbahyang tahajud teumantong. Kon geujak timang umrah geutanyoe. Kon geujak timang jakeuet geutanyoe. Padub na nilai amalan geutanyoe, reuncana taneuk cok syeuruga Allah. Nyang paleng jai pahala adalah tanyoe beuibadat lagée biasa, nyang paleng le pahala membantu ureuëng laén beuathé geupeubuet ibadah. Nyan lagée lam kitab geupeugah peue, sunat meuseudeukah kon keu gob, sunat meuseudeukah keu syedara droe teuh. Dan bék syedara rayah geupeugah. Sunat meuseudeukah keu syedara droe nyang saboh darah rot mak. Sunat jok jakeuet, tanyoe na hareuta teuh ka keumukoh. Keu soe geuyue jok jakeuet? Keu syedara rot mak. Meunan geupeugah kan? Pakon geuyue jok syedara rot mak? Meunyoe syedara rot yah, maté ureuëng, itueng pusaka. Meunyoe rot ma, hana cok pusaka. Bék sampai putôh hubungan saudara, geuyue jok lah jakeuet. Nya meunan. Lheueh tabantu saudara, óh lheueh nyan jakeuet teuglah ngon hubungan saudara geutanyoe meusam. Ureuëng syedara toh nyang geuyue jok? Syedara nyang na seumayang. Meunyoe syedara hana seumayang, bah maté keudeh. Nya. Nyoe lagée nyoe aturan, aturan nyang na dalam Islam. Maka lôn ateueh nama pribadi uroe nyoe sangat mengharap mengajak. Nyoe uroe nyoe disinoe ka na lah, walaupun saboh rumoh nyang ubit, walaupun hana lagak, kon lagak uroe nyoe. Jangan lihat rumahnya, tapi lihatlah peduli. pedulinya. Bék neungieng le, bék neukalon peue rumoh hana meuoh saoh, papeuen meukana aju geupéh. Kon cét nyoe geupeuek-peuek. Meugeukeutam dan kayée, ham nyoe, nyoe kayée adak takeutam that ka meunan sihi. Wajarlah péng 10 ribée, bék neungieng di ateueh beuntuk rumoh. Tapi kalonlah rasa nyoe ipat di geulumpang payong ka tagrak rumoh laén. Lôn meuharab sangat daripada mak-mak nyang na di sinoe. Ilôn keu majlis taklim droe lôn idéh jihnyan ka lôn peuwajéb. Sidroe majlis taklim sibuleuen lôn lakée péng 10 ribée untuk perkumpulan-kumpulan majlis taklim lôn, sidroe ureuëng lôn lakée péng 10 juta, bék beuet-beuet tok meuseudeukah tan. Meunyoe hana bi péng 10 ribée, kon keu lôn, han kuseumeubeuet lé kupeue. Hék kuseumeubeuet, kujeuet badan-badan ku. Tamat kitab ka tujoh boh, akai neuh hana göt-göt. Peue meuteupeu seumeubeuet mangkan hék teumantong. Ka lhée boh tamat kitab, kriet mantong lagée baroe jéh. Keupeue beuet? Hah? Kriet sigohlom jak beuet, bahkan meutamah kriet lheueh tajak beuet, ka bék tajak lé. Nyoe kukheun lôn keu ureuëng droe ku idéh jihnyan. Dan nyoe ka kukheun keudroe neuh. Ha, bék treuk nyang bak watée nyang ka geutanyoe geukheun keu ureuëng jihnyan. Oh, kon. Lôn peugah ceurita lôn kheun keu ureuëng jihnyan. Uroe nyoe lôn peugah keu droe. Berarti nyoe teungoh kukheun keudroe. Ha. Artinya, hai meunyoe teukeudi hana tameukheun-kheun pih, bék beungéh teungku. Ureuëng Islam nyoe, uroe nyoe hana lé maju kareuna hanjeuet kritik-kritik. Tanyoe Islam uroe nyoe mundur kareuna kita tak bisa dikritik. Watée na ureuëng kritik beungéh teuh, nyan tanyoe ka meuiblih. Allah Taala watée geukritik Iblih, "Hai Iblih, ka lhôh droe keu bék kalawan lôn." Ya Allah, göt lôn ngon Adam. Lôn neupeugöt bak tanoh, jih lôn neupeugöt bak apui, jih neupeugöt bak tanoh. Geutanyong lé Allah, "Soe peugah bak kah göt apui ngon tanoh?" "Droe kupeugah." Geukritik lé malaikat. Hai Iblis, watée nyan gohlom nan Iblis. Hai Azazil, bék neulawan Allah. I malaikat wajar geupeuingat Iblis. Sabab keu Iblis nyoe gurée geuh. Hai gurée meutuwah, bék neulawan Allah. Neusujud mantong. Ikheun lé Iblis. Hai, bék kapeurunoe lôn, kah ka beuet bak lôn. Lam gampông keu na si ureuëng meunan kah? Nyan kon ureuëng, Iblih. Ha, artinya akai Iblih ka iduek bak geutanyoe. Nyan keuh nyan geukheun lé ureuëng jameun ka meuiblih kah. Kon meuiblih, ka ditalbis kah, nyan bahasa beutôi. Berarti ka ijok pikeran syaitan keupada geutanyoe. Ha, maka nyoe lé geutanyoe deungon suasana nyoe uroe nyoe. Jadi nyoe beujeuet keu acuan, acuan dasar, nyoe hana tapiôh etno. Adakah nyoe akan berlanjut? Insya Allah, ureuëng droe lé inoe nyang na inoe malam uroe nyoe, na meu-30, 40 teuh uroe nyoe. Man meunyoe uroe nyoe na péng 100 ribée sapo, kon ka na péng 4 juta. Lusa ka lheueh rumoh Teungku Harun. Ék na péng bak ureuëng droe 100 ribée. Neujok uroe nyoe jeuet, neujok singoh jeuet, neupeugah pat rumoh kuak cok. Meunan lah kira-kira. Hai meunyoe na. Oh, meunyoe neukheun, hana kamoe teupeue uroe nyoe Teungku na neulakée péng keu peugah rumoh Teungku Harun. Hana peue, jak woe kupreh. Ha, han tawoe ilée, meunan lah. Artinya, peue ngat na seumangat. Ha? Nyoe uroe nyoe kan, meunyoe kon lagée nyoe tapeugah haba gadoh takli. Ilôn kungieng ateueh droen gadoh leumo, lôn kalon teuh rumoh, lôn kalon ureuëng po rumoh. Óh lheueh nyan tanyoe pih takalon teuh ureuëng nyan, meunyoe kon lagée nyoe tapeugah haba, nyoe hana sép ie mata teuh. Maka nyoe uroe nyoe geutanyoe tamulai daripada hal nyang kecil, le that peue mantong nyang payah tapeugét, le that peue mantong nyang payah tapeubuet. Seumoga buet nyang tapeubuet nyoe beujeuet keu amal keubaikan, beujeuet keu nilai antar sosial antar sesama, bék sampai mak meutuwah, teungku meutuwah, Islam nyoe reuloh buet geutanyoe. Pakon Islam reuloh? Karena sudah tidak saling peduli. Geutanyoe kheun, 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 peue tapike keu aneuk gob, maséng-maséng jaga aneuk droe. Peue tapike lé geutanyoe, watée ka reuloh aneuk gob, aneuk tanyoe seulamat ni? Han, ngku. Meunyoe peureulée aneuk tanyoe beuitem jaga i gob, tanyoe beutatem jaga aneuk gob. Meunyoe tanyoe soe tanyoe beuitem bantu lé ureuëng laén, maka bantu ureuëng lah. Lagée nyoe neupeugét atoran lé Allah. Nyoe geukheun hablum minan nas. Watée ka lheueh tapeubuet, barô geukheun deungon hablum minallah. Nyang phon ilée hablum minallah. Peurintah Allah geuyue peugét hablum minannas. Watée gét hubungan deungon manusia, dudoe woe lom keupada hablum minal, hubungan tanyoe deungon Allah. Maka dalam hal nyoe, dalam peukara nyoe, mak-mak lôn, ayah-ayah, abang-abang mandum, meunyoe teukeudi taneuk peugét padum boh KK na inoe di Meulasah Jurong? Padum? 350 boh. 350 boh KK. 350 boh KK. Inoe, ha? Ha. Berarti meunyoe 100 ribèe sapo meurumpok péng 35 ju. 30, kan bi keulong, boh. Neupeusapat ju 100 ribèe sapo, neungieng rumoh ureueng gasien saboh treuk nyang ka na rumoh peugét ju. Na meuhai péng 100 ribèe? Meunyoe bi keu gob meuhai nggu. Nyoe tajak u pasai han sép. Ha. Nyang keujeuet kan, itanyoe keu donya, walaupun hana yum, tapi meuyum bak geutanyoe. Akhirat, han tatem boh yum, padahai nyan nyang na yum. Ha. Ilôn hana ragu lôn. Nyoe uroe nyoe tamulai. Berarti ureueng droeneuh nyoe ka neucok sikap. Meunyoe teukeudi tatem bi simanyam sapo? Padum simanyam moh kah? Sijuta ini, ha? Sijuta lapan kah? Kok jai kapai? Simanyam sapo? Kali 350. 350 manyam. Kali sijuta, 350 juta. Tamah 500. Hai, takira lé. Han sép kalkulator. Sebenarnya, nyoe keunoe Teungku maju Islam baroe jih. Pakon Islam, pakon Islam jameun bagah-bagah ureueng geutamong. Ureueng lawét nyoe bagah-bagah geuteubiet. Karena hana soe peuduli geuh. Baroe jih teuingat, tanyoe dalam saboh sejarah, Rasulullah na pernah geumeuripée-ripée péng Nabi. Geulantik lé Rasulullah Abu Hurairah. Soe Abu Hurairah? Sahabat paleng gasien lam kawan. Neuangkat lé Rasulullah jeuet keupada keutua bideueng sosial. Tugaih Abu Hurairah teumasok melihat, memantau orang miskin yang ada di lingkungan. Watée lheueh geupareksa lé Abu Hurairah, ureueng Islam hana nyang gasien. Geujak lapor keupada Rasulullah, "Ya Rasul, meunyoe nyang ka jeuet keupada umat droeneuh nyang ka geumeuiman ngon Allah, hana lé nyang gasien." Ék nyoe man bak watée Rasulullah ureueng kaya mandum. Nyoe, iban kaya, mandum hana lé bulu keu péng, ngon ka kaya. Geutanyoe udah peugah gasien, kata bulu tu keu donya. Geujak Abu Hurairah geutanyong, "Hai, Rasulullah geutanyong inoe rumoh nyoe peue na peureulée?" Geujaweueb lé ureueng Islam lam rumoh nyan. Neujaweueb bak Rasulullah, "En uroe nyoe kamoe hana peureulée sapeue." Man, ureueng droeneuh makanan keu aneuk miet pakriban? Hana peue-peue. Kamoe 'et jeuem nyoe kamoe teungoh meupuasa. Kiban tapajoh bu teungoh puasa. Man buet eunteuk buka puasa bagi, keu buka puasa eunteuk tapike lom. Kareuna kamoe gohlom teuntée udeb sampoe lom mata uroe. Kadang asa ka meuninggai meuh, keupeue breueh. Itanyoe masih na. Ha, na sai na pengumuman breueh raseuki nyan ka trok tu. Gohlom trok breueh, awai trok breueh. Nya, ureueng Islam lawét nyoe. Ka trok ya? Alah. Hat trek ka trok ke? Ha, tapi orang pula le bilik ya. Ha. Ka. Jadi, ah watée geutanyong lé Abu Hurairah hana meurumpok, geuwoe bak Rasulullah, "Ya Rasul, ureueng nyang beriman nyang ngon, ureueng meuiman ngon Allah, ureueng meuiman ngon droeneuh, hana lé nyang gasien, ya Rasulullah. Mandum ka kaya. Peue nyang kaya? Mandum kadang pada keuheundak Allah. Ka kaya teuh. Ban ka meutauhid ka kaya. Hana péng, memang hana geubri lé Allah. Oh, watée hana geubri, berarti hana peureulée. Kan ka meunoe. Ha, nyang meunan nyang ka tabeuet, tapi tabeuet-beuet na jeuet teutan. Beuet na sabe, tapi hai jeuet jeuet tu. Até beunak-beunak that kah. Geutanyong lé Rasulullah, "Mai droe Abu Hurairah?" Ka jeuet ureueng laén hana peureulée. Man idroe na peureulée? Lôn pih hana, ya Rasulullah. Man breueh di rumoh, kana gandom di rumoh. Hana cit, ya Rasulullah. Meunyoe teukeudi hana, ka neucok keudroe nilai gandom nyan? Meunoe, ya Rasulullah. Ilôn, até lôn tanyong bak ureueng jih, geupeugah, gohlom teuntée udeb sampoe teuseupôt. Meunyoe lôn, lôn cok, kadang hana udeb lé Rasulullah cit, sama lagée ureuëng nyan. Geupeugah lé Rasulullah, "Man ho tamé teuh man gandom nyoe?" Pulang bak droeneuh Rasulullah, dudoe neukheun lé Nabi. Padahai Nabi nyan teungoh neupolitik. Nabi teungoh geupeugét siasat. Keuneuk kalon kiban sikap para sahabat. Teuka geuteupeue lé Nabi ureuëng nyoe han geutuwöng. Neupeugah lé Rasulullah, "Hai, pat bak gampông jih na Yahudi sidroe. Ka na rumoh Yahudi bak sagoe jih nyan di kota Madinah. Ka na rumoh Yahudi jih?" "Na, ya Rasulullah." "Nyan Yahudi nyan ka nyoe gasien ni?" "Nyoe." "Padum droe aneuk i rumoh?" "Nam padum droe." "Cok gandom nyoe jak jok keu Yahudi." Geutanyong lé ureuëng, "Ya Rasulullah, ji Yahudi peugi?" "Adak Yahudi jok, hana peue-peue." Beudôh sahabat ramé-ramé jak jok. Watée trok breueh phon beungéh awak Yahudi nyan. Peugah, "Keupeue jak bantu kamoe ureuëng droen ka ureuëng Islam? Droen ka umat Nabi Muhammad, droen ka awak Muhammad, keupeue jak bantu kamoe? Nyoe kamoe nyoe kafé." Dalam Islam geupeurintahkan membantu antar sesama. Pakman bantu kafé ka hanjeuet, kon kalon keu kafé, kalon keu gasien. Icok gandom lé awak Yahudi ngon ié mata iteurimong. Singoh beungoh ban saboh rumoh di aneuk-aneuk lam lingkue imé bak Rasulullah, ijak meuucab dua kalimah syahadat. Geutanyong lé Rasulullah, "Hai keupeue neutamong dalam Islam?" Kan han geuteurimong lé Nabi. Geuneuk ngieng Nabi pakai tamong. Ijaweueb lé Yahudi, "Wahai Muhammad, dubnoe treb lôn udeb ka lam donya nyoe, syahra ma ku hana ibi, ureuëng droen nyang lôn anggab musoh, tapi ureuëng droen neutem bantu lôn. Neupeutamong lôn, ya Rasul, dalam Islam." Rupanya deungon nilai sosial ureuëng geutamong dalam Islam. Meunyoe sama-sama tameubantu-bantu kan, nyoe ureuëng gét geunteuk mandum. Ilôn hana that lôn peusalah-peusalah lé uroe nyoe. Meunyoe barokon nyan até lôn pidato-pidato dumpeue lôn kheun-kheun keu ureuëng. Lawét nyoe até lôn até takalon ka, hék teuka hana arti cit. Ramé ureuëng gasien uroe nyoe geutamong dalam agama gob. Pakon? Karena gob nyang bantu dudoe utang jasa. Aneuk yatim hana soe jak jok sikula, icok lé kafé ipeusikula, maté ipeukafé lé sikula, ipeukafé lé bak sikula kafé, man treb-treb jih jeuet keu kafé, bék tapeusalah kafé, salah ureuëng Islam, pakon han peutimang aneuk yatim nyang hana soe peutimang. Nyoe inoe keusalahan. Maka nyoe dari keusalahan nyoe, nyoe beulajar, tajiamalkan bacut-bacut, bacut-bacut sapo, ubé-bé taamalkan. Seumoga nyoe ikeue geutanyoe nyoe buleuen Ramadhan, beujeuetlah buleuen Ramadhan kali nyoe buleuen untuk menghidupkan sosial antar sesama. Nyoe droeneuh ilée nyang na inoe, nyang na inoe bak majlis nyoe uroe nyoe, bék ilée neubuka puasa walaupun ka ilop mata uroe, meunyoe gohlom neujak jeuet ureuëng nyang gasien bak droeneuh, ilikot moh droeneuh, ikeue rumoh droeneuh. Meunyoe gohlom neupastikan ureuëng nyan na ie geubuka puasa, bék ilée tabuka puasa. Meunyoe sama-sama tameujok-jok, lé ureuëng laén ijok keu ureuëng laén, ureuëng laén ijok keu ureuëng laén, nyoe keuh nyoe nyang kheun asar dalam Islam. Peue teuma makna asar dalam Islam? Kon asa, asa gohlom trok. Asar. Peue teuma makna asar? Mendahulukan kepentingan orang lain daripada kepentingan pribadi. Lôn, nyoe ie nyang na bak lôn saboh glah. Ureuëng Islam nyang biet, walaupun lôn droe cukup grah, na ureuëng laén di sampéng lôn grah cit, sadu-sadu grah. Tapi ie nyoe ie lôn. Ureuëng Islam nyang beutôi han geujieb ie nyoe keu droe geuh, geujok keu ureuëng laén nyang geuanggab leubeh grah. Lé ureuëng laén han geujieb cit, geujok keu ureuëng laén lom. Keuneuk buet ureuëng ka gét grah lam uroe tarek, ka meukat-kat jaroe geuh. Abéh rô ie, hana meuteumé jieb, meusigoe grah sapo. Meusaboh babah sapo hana meurumpok jieb. Nyoe keuh nyoe jameun keujadian 20 droe sahabat Nabi syahid karena menyelamatkan nyawa orang lah. Na tadeungoe seujarah nyoe dalam beuet. 20 droe sahabat Nabi meuninggai seureuntak. Pakon? Ie bak sidroe sahabat nyang na saboh tugok. Lé sahabat po ie han geujieb ie nyoe keu droe geuh. Walaupun gobnyan grah karab meuninggai geuh. Pakon han geujieb? Geuanggab lé sahabat nyoe, sahabat jih leubeh le ibadat ngon gobnyan. Meunyoe udeb gobnyan paleng-paleng ék geuseumayang sunat dua rakaat. Sahabat nyoe na geuseumayang 10 rakaat. Göt udeb ureuëng seumayang sunat 10 rakaat daripada udeb ureuëng seumayang sunat dua rakaat. Na manfaat ureuëng jih ngon gobnyan. Meunan geukira. Lé ureuëng laén lom, geuanggab ureuëng laén leubeh gét. Lé ureuëng laén lom, geuanggab laén leubeh gét. Akhirnya, trok ié bak thot. Trok ié bak thot, hai geumat lé. Meurô teuk ié, lam uroe tarikh. Meuninggai dalam padang sahara 20 droe sahabat. Seureudak neuteupeue lé Rasulullah. Neujak teumanoe keudroe lé Rasulullah, neuseumayang keudroe, neupeukafan keudroe, neutreun droe Rasulullah. Geukheun lé Nabi, "Inilah sahabatku yang menungguku di syurga." Nyan ban rupanya. Nyoe tanyoe ka han ék meuteumeunan-meunan kan? Tanyoe meunyoe teukeudi droe teuteungoh grah trok ureuëng laén jak lakée grah, langkong ka treun. Tanyoe ai Islam droe ka beutôi lah. Ha, Islam bacut-bacut saho tanyoe. Kon Islam, kon Islam paih-paih teutat. Pakon hana paih Islam tanyoe? Ileumèe teuh han sép. Teukeudi meunyoe sép ileumèe, bak até teuh hana trok. Pakon hana trok? Na ceurapée dalam. Ipeuyö-peuyö ileumèe. Lheueh tadeungoe ka lheueh teuh. Artinya tanyoe le that peue mantong dalam até nyang geutham lé Allah nyang han geubi na tanyan, tanyoe tanyan gohlom tatu'oh beuh. Nyoe lam buleuen Ramadhan nyoe tameukalon-kalon, cobalah. Bacut-bacut, nyoe lam buleuen Ramadhan nyoe tacimeungieng-ngieng, hormat nyoe pat bak rumoh nyoe, kamoe kon ureuëng kaya, kamoe nyoe kon ureuëng leubeh harta, teutapi ureuëng gasien jak bantu ureuëng gasien. Watée ureuëng gasien geubantu ureuëng gasien, ujong-ujong jih sama-sama kaya. Meunyoe bahasa laén, orang miskin membantu orang fakir. Ureuëng fakir na péng 5.000. Ureuëng miskin péng igat nyan kon 10, na péng 7.000. Berarti leubeh kaya tanyoe bacut geubandeng ngon ureuëng jih. Coba tasisihkan bacut-bacut saboh, nyoe tamulai ju ilée, hana meucéh ngon peugöt rumoh. Nyoe ikeue nyoe na buleuen Ramadhan, na mameugang, tameuripée-ripée péng bacut-bacut saboh. Adak pih tanyoe meuseu gasien teuh, taci bantu ureuëng laén nyang leubeh gasien bak geutanyoe. Na aneuk yatim, jak jok sie. Ubé binoe sapo mantong tajok. Bék tajok sikilo sapo. Man 350 boh rumoh ubé binoe sapo padum kilo jeuet. Na keuh, tapi hana mandum. Nyoe beumandum-mandum. Na neucang ubé binoe sapo. Ubé binoe sapo neucang. Oh, nyoe berarti ka payah kucok contoh bak droe. Meunyoe péng lagak lom. Na tajok péng meuteun 5-5 ribée sapo, 10 ribée sapo, untuk jak bloe keu aneuk yatim, nyan göt that. Keu ukeue singoh, nyan ata nyan tapeurayeuk lom. Ha, na aneuk yatim nyang ka meuwét-wét lam gampông, hana ayah untuk neujak u dayah jak beuet, cok péng nyan kirém aneuk yatim u dayah, cok péng nyan bloe breueh, dang-dang rayeuk aneuk droe teuh. Ha, meunyoe teukeudi tabloe bajée barô tok hana tajok ileumèe agama nyoe pih kon cit. Ha, ilôn uroe nyoe, nyang ka lôn peugah-peugah bak ureuëng nyoe, rumoh tapeugöt, nyang paleng peunteng, cok aneuk yatim beuna dalam neubeuet. Beurangkapat jeuet. Man pané péng, kitab tabaca lé geutanyoe, péng jih seulama tinggai dayah meunyoe hana keuluwarga droe, itanyoe tacok leubeh pat, uroe kiamat singoh teupeue teumeuninggai teuh. Malém jih, iseumeubeuet jih. Pakon malém, na ijak u dayah. Soe po péng, péng tanyoe. Soe po modal, modal tanyoe. Berarti meunyoe na aneuk murit jih 300 droe, man 300 droe aneuk murit tanyoe. Sabab malém jih bu geutanyoe. Ngon sabab harta geutanyoe. Maka lagée nyoe lah. Meunan cit kamoe nyoe uroe nyoe meuniet. Peue nyang ka taniet uroe nyoe tajok rumoh nyoe. Nyoe lam rumoh nyoe na ureuëng ibadat, na ureuëng seumayang. Lé ureuëng po rumoh nyoe, gobnyan na geumeuratéb dalam rumoh nyoe. Seulama na ureuëng ibadat dalam rumoh nyoe, maka nilai ibadah nyan watée geubagi lé Allah Taala sama rata, sadub geubi keu ureuëng duek ngon keu ureuëng peugöt, walaupun 2.000, walaupun sineuk labang, maka semuanya akan mendapat rahmat Allah. Semoga nyang tapeugah nyoe jeuet keu ileumèe keu lôn, jeuet keupada teguran pribadi lôn, neumeudoa keu lôn beu ék lôn peubuet, neumeudoa keu lôn beu ék lôn peutimang BMU nyoe, nyoe geutanyoe disinoe, deungon keuhadiran BMU beujeuet keu rahmat keu umat Nabi Muhammad. Ha, ban bèk lheueh na acara nyoe treuk ka na timbul masalah. Maka tameudoa uroe dan malam, Allahumma ja'al hadza jam'ana jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Ya Allah, neupeurumpok kamoe ka sibuleuen ngon ureuëng gampông nyoe. Ya Allah, kamoe BMU ka neupeurumpok ngon ureuëng inoe ka sibuleuen bahkan leubeh bacut. Jadikanlah pertemuan ini pertemuan rahmat artinya yang dapat mengundangkan ridha-Mu, ya Allah, dunia dan akhirat. Dan setelah ini selesai, artinya enteuk watée trok ayah, neupeugah haba kadang bacut, neujok aneuk gunci rumoh, serah terima rumah. Setelah ini geutanyoe berpisah. Kamoe hana lé meurumpok ngon ureuëng droeneuh. Kamoe u teumpat droe maséng-maséng, lé ureuëng droe sikainoe gampông neuh. Setelah perpisahan ngon acara serah terima treuk, ka kamoe anggap selesai lé silapeh. Kon ka putôh saudara, tetapi ka tameujak-jak kadang-kadang hana meuteumé lé. Tameudoa bak Allah. Andai kata geutanyoe ka geupisahkan lé Allah, peue keu geupisah siat ataupun pisah selama-lamanya. Artinya, na di antara geutanyoe nyang meuninggai tawoe bak Allah, hana meurumpok lé dalam dunia selama-lama. Beu keu berpisah geutanyoe, berpisah dalam lindungan Allah. Artinya, meunyoe maté beuseulamat iman, meunyoe udeb beudalam penjagaan Allah. Peue makna geujaga lé Allah? Bék rhot geutanyoe lam musibah. Musibah pakriban, bék rhot geutanyoe dalam dosa. Ha, meunyoe teukeudi mupok moto jeuet keu amphon desya, bah mupok keudeh. Mupok ngon Honda, amphon dosa gara-gara mupok nyan, bah mupok keudeh. Arti terpelihara, beugeupelihara lé Allah, beugeupelihara geutanyoe mahfuz, beugeujaga geutanyoe lé Allah, musibah badan teuh bék, musibah pikeran bék, dan bék musibah até geutanyoe beurada dalam dosa. Seumoga nyoe beujeuet keu amal teuh, beujeuet keu infak geutanyoe nyang bermanfaat untuk semuanya, bermanfaat kepada ureuëng po rumoh, bermanfaat untuk nyang bantu ureuëng po rumoh, bermanfaat untuk para jiran-jiran nyang na inoe di gampông nyang mulia nyoe. Maka hanya 'oh noe, leubeh dan kureueng, sedikit arahan, bimbingan nyang na bak lôn. Seumoga jeuet keu manfaat keupada mandum geutanyoe. Hanya 'oh noe, wallahu alam. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sigoe treuk mak, beuseumangat neuh bak tabantu saudara. Allah Taala geubantu tanyoe watée tanyoe tabantu gob. Allah Taala geusayang keu geutanyoe watée até geutanyoe disayang keupada ureuëng laén. Nyoe uroe nyoe taci mulai ju bacut-bacut, tajak aju bék tadong-dong. Insya Allah, pergerakan BMU nyoe akan terus maju. Neumeudoa kamoe beuseuhat, beujiôh kamoe daripada segala, ha, karena BMU uroe nyoe ka dimulai fitnah. Peue difitnah? Ka mulai terganggu ureuëng brok-brok akai. Ka jak tanyong, nyan peue awak nyan? Pat icok péng nyan? Tupo-tupo péng lé icua kadang. Jak peugöt rumoh ureuëng gasien, jak mita-mita nan. Pusoe-soe, na'udzubillah min dzalik. Inilah dunia. Baik kita kerjakan bagi orang yang tidak baik, maka tetap geuanggap hana baik. Nyan ata nyan bék na bak geutanyoe, nyan keuh nyan amanah nyang na bak kamoe. Seumoga beujeuet keu rahmat, beujeuet keu saudara donya dan akhirat. Wallahu a'lam. Nyoe, peue kheun, makan-makan ju lé, minum-minum, peue nyang na mudah nyang ka geusediakan lé ahli po rumoh, ahli bait. Dan insya Allah ayah ka troh u Pangwa. Selamat datang kepada Teungku Haji Sibran Malasi, selaku pembina Dewan Pimpinan Daerah Barisan Muda Umat Kabupaten Pidie Jaya. Roh ya? صلاة الله، سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله. Mandum. صلاة الله، سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله، سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله، سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله. Dilanjutkan dengan tausiah dari Ayahanda Imam Besar Barisan Muda Umat. Kepada Ayah Kamal, persilakan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Setelah sama-sama geutanyoe pujoe Allah Subhanahu wa Taala serta tameuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian, di likot nibak nyan penghormatan, takzim, dan kemuliaan lôn tuan pertama kepada Ahlul Bait beserta keluarga, kepada gurée-gurée geutanyoe banmandum, dan Teungku Haji Sibran Malasi, juga kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum hadir, dan seluruh perangkat desa, istimewa sekali kepada kaum mi, kaum ayah banmandum, umat Nabi Muhammad, ureuëng keturunan umum jih geutanyoe, ureuëng Aceh, ureuëng Islam nyang uroe nyoe ka meusapat di sinoe. Di mana bak uroe nyoe, sebagaimana mungkin ka lheueh sampaikan lé Ketua Pusat DPP BMU, Bunokan, dan lôn sendiri hana teupeu putra lé ka lôn peugah. Lôn peugah that-that lom. Mungkin berkaitan ya dengan saboh kegiatan sosial. Sebenarnya peureulée tanyoe mengerti bahwa uroe nyoe pergerakan di Barisan Muda Umat nyoe untuk melakukan 11 uroe nyoe teungoh geupeugét rumoh-rumoh nyang hana layak huni dalam ukuran yang sangat sederhana. Pakon keu jeuet sederhana? Pertama, udeb lam donya nyoe ilée nyang penting that kebutuhan, kon keinginan. Meunyoe keinginan manusia memang cukup luar biasa. Tetapi yang paling penting kebutuhan. Pokok yang paling utama. Antara kebutuhan ngon keinginan memang beda. Jadi, uroe nyoe nyang peureulée takalon kebutuhan minimal. Yang paling minimal. Maka 'oh nan ilée tamulai. Yang kedua, supaya geutanyoe lakukan bantuan-bantuan kecil nyoe supaya mandum orang-orang kecil juga ikut membantu. Karena pakon? Sabab geutanyoe mandum nyoe mandum meurasa droe gasien. Mandum meurasa droe han seb. Mandum. Tuan tanyong, mandum makin kaya makin le han seb. Ureueng gasien han seb 100 ribèe, ureueng ateueh nyan han seb juta kan. Ureueng ateueh nyan lom han seb cit 100 juta. Nyoe takira rot han seb, sabe han seb. Tetapi yang menjadi prihatin tanyoe kehidupan yang neuyue lé Allah, neuyue lé Rasulullah, nyoe nyang ka gadôh uroe nyoe. Nyang ka gadôh. Teuh gadôh. Yaitu kaya até dan murah até. Nyoe nyang ka gadôh. Akibat gadôh ata nyoe, di saat até nyoe ka gasien, até nyoe hana lé ka kriet, maka meukriet di Allah keu tanyoe. Sehingga kepedulian sosial nyang ka lheueh geubangun lé ureueng jameun ureueng Aceh uroe nyoe ka reuloh. Hebat that bansa Aceh jameun. Di saat daerah umat Islam daerah laén terpuruk di awal kemerdekaan, Aceh bangkit memodali kemerdekaan. Hana pesawat, ureueng Aceh bloe pesawat. Soe jok péng nyan, nyoe ureueng kaya keu ureueng gasien jok. Meusapat ramé-ramé ureueng Aceh menjadi kekuatan besar. Yaitu peradaban nyang ka lheueh geubangun lé indatu geutanyoe keu ureueng Aceh, uroe nyoe ka reuloh. Peue lom lheueh tsunami. Lheueh tsunami ureueng Aceh ka mulai peugah gét kafé ngon ureueng Islam. Nyang peugah nyan ureueng Islam, nyang keunong peugah nyan ureueng Islam. Ha, nyan ka gét kafé keu ureueng Islam. Padahai tapareksa mak ureueng Islam, nèk ureueng Islam ka geupeugah gét kafé. Pakon keu meunan? Karena geuteurimong kebaikan-kebaikan dari kafir, non muslim. Ha, sehingga seakan-akan Islam nyan hana gét. Nyoe ka gadôh. Uroe nyoe seubeuna jih, pertama, meunyoe apabila geutanyoe ingin Allah neupeumakmu geutanyoe, neusayang keu geutanyoe, salinglah berkasih sayang antar sesama. Man la yarham la yurham. Siapa yang tidak menyayangi tidak akan disayangi. Tanyoe tameungeuluh ureueng laén hana sayang geutanyoe, tetapi ya ubé buet tanyoe sendiri hana punya kasih sayang antar sesama. Selalu kecewa pakon gob hana ipeureumeun tanyoe, tapi hana teuingat droe hana tapeureumeun gob. Oh, lôn han ék lôn peureumeun lôn ureueng gasien. Han ék tapeureumeun nyang rayeuk-rayeuk, tapeureumeun nyang ubit-ubit. Kadang-kadang meunyoe untuk ukuran ureueng, han ék tapeureumeun lé tanyoe. Ilakée bu tan bu, nyang na keureumeun. Tapeureumeun manok mantong keureumeun, kan jeuet di. Keu manok. Nyoe keu manok pih kriet teuh. Ha. Akhir jih tidak punya hati yang kasih sayang. Peureulée neusayang lé Allah, maka berkasih sayanglah antar sesama. Soe nyang hana kasih sayang antar sesama dia inoe di asoe bumoe, maka hana sayang di langét. Ahli langét hana sayang pun. Maka uroe nyoe kegiatan BMU hanya untuk menumbuhkan kembali sifat kasih sayang dan perhatian antar sesama. Nyoe nyang neubangun lé Nabi keu umat Islam di generasi sahabat sampai generasi dudoe. Uroe nyoe ka keuhilangan ata nyoe. Soe bangun ata nyoe? Nyoe keuh droe beukeurot-rot. Uroe nyoe aneuk muda nyang na BMU kon ureueng kaya. Nyoe nyang jok sumbangan nyoe kon ureueng kaya-kaya. Tetapi keukuatan jih bak seumangat. 10 ribèe na pèng, 10 ribèe jok. 5 ribèe, 5 ribèe jok. Hana preh le, kaya that, kaya that. Pakon? Untuk berbuat baik. Untuk akhirat, taikot mantong lagèe neupeugah Nabi. "Ittaqun nar walau bisyaqqi tamrah." Selamatkan dirimu dari neraka walau dengan sebelah biji kurma. Tanyoe nyang na pangkai, hana sineuk aneuk kurma, sikhan sagai. Berbuat baiklah dengan sebelah biji kurma itu. Jangan tunggu ada sekilo kurma. Ulam tapreh beuna siton. Sikhan, sikhan na berbuat baik. Lagèe na peugah bunoe kon, nyang na keureumeung hana peue tabi, kiban taberbuat baik ngon keureumeung. Tapeugah keu santan, tajumpa nyang lé santan. Manok na, iték na, sayangi itu makhluk Allah. Nyan peuneujeuet Allah. Sayangi mereka. Sehingga takalon lam sejarah-sejarah, ureueng lheueh meuninggai, para aulia lheueh meuninggai, geulumpoe lé syedara geutamong lam syeuruga. Ngon peue geutamong? Peue ngon le geuibadat? Kon. Hanya pat siuroe geukalon aneuk mie musém leupie. Sijuek, sayang keu aneuk mie nyang geubalot. Ngon nyan tamong syeuruga. Hana teuntèe meudapat ridha Allah bak keubaikan. Maka uroe nyoe pergerakan kebaikan nyoe harus digerakkan dan sama-sama deh. Ha. Sehingga kehebatan budaya ureueng Aceh jameun nyoe cit tabangun kembali. Tanyoe nyoe keu nyoe umat Nabi Muhammad mandum. Ha. Na tawoe bak Allah mandum. Ha, meunyoe keuneuk woe bak Allah, tanyoe taudép lagèe neuyue lé Nabi. Ha, hidup saling peduli dan kasih sayang. Uroe nyoe geutanyoe payah tapeuudép droe keudroe teuh uroe nyoe. Meunyoe jameun ada batat-batat, na Nabi tukang peupuléh batat. Ya? Paih batat, ya. Paih brôk akai, na soe perbaiki. Meunyoe reuloh, na soe naseuhat. Nyoe uroe nyoe santeut mandum. Tapi hana lampu dum. Ya? Tamusyawarah ngon, tamah reuloh, tapi pendapat. Ha, baka uroe nyoe, nyoe taharap beuna ureueng nyang perbaiki geutanyoe, beuna pemimpin-pemimpin lagèe masa Rasulullah. Nyoe hana lé. Ka keuh tameujeuet-jeuet tapi keudroe-droe. Nyoe ibarat jih nyoe, tanyoe lagèe aneuk yatim uroe. Aneuk yatim hana lé ureueng chik. Ha, ureueng Islam uroe nyoe hana pemimpin Islam yang menyelamatkan Islam dan Muslim untuk donya dan akhirat. Maka di saat aneuk yatim nyoe hana lé ma, hana lé yah, udép sabe keudroe-droe, imeujeuet-jeuet bangkit sama-sama sendiri. Maka tanyoe uroe nyoe, tanyoe umat nyoe, bèk tapreh gob. Sekarang harus bangkit. BMU harus bangkit. Kembalikan kehancuran perilaku sosial nyang ka gadôh, uroe nyoe tabangkit kembali. Jadi uroe nyoe, nyoe kon harga rumoh nyang paling berharga. Tetapi nyang paling berharga, perilaku geutanyoe ka kriet, hana lé saling peduli. Ha, nyang na tatu'oh cuma meulakèe, hana tatu'oh lé meubri-bri, nyoe nyang peureulèe tabangon. Meunyoe nyan teubangon, rumoh nyan gampang. Ha, meunyoe masyarakat gampông nyoe berperilaku 50 persen mantong lagèe nyan, selesai masalah. Bèk lé 100 persen, 50 persen na ureueng. Na 1000 nyang na jeuet meuseudeukah, 1000 meuseudeukah, hana gak som. Ha, karena seudeukah nyan keudroe geuh. Ha, beramal. Nyan akan beureukat neubri lé Allah. Uroe nyoe hebat. Nyan di Palestin, Teutrok ureuëng Indonesia, aneuëk manyak Palestin nyan, ikalon ureuëng Indonesia langsung hormat dan icintai ureuëng Indonesia. Kamoe cinta keu ureuëng Indonesia. Kamoe sayang keu ureuëng Indonesia. Nyan syedara kamoe. Pakon? Na keulompok ureuëng Indonesia sabe jak bantu keu di u Palestin. Ikalon lé aneuëk-aneuëk nyan. Gét that ureuëng Indonesia, tapi nyang gét leubeh sidroe sagai. Ha, tapi mandum-mandum rhot keu gét kan? Ha, ci uroe nyoe ureuëng Meureudu. Na keukuatan ramé-ramé kuat sosial. Kon cuma di Meureudu nyang geubantu. Ho laén, nyata ikalon ureuëng Meureudu kok hayeue. Hebat that ureuëng Meureudu, padahai seubagian sagai nyang gét-gét. Ha, teugét-gét teumandum. Ha, cuma tanyoe kon gét nyan, kon gét bak donya, teutapi gét bak Allah. Ha, maka uroe nyoe seubeuna jih, mari bangkit keupedulian sosial tanyoe, ramé-ramé teuh. Ha, seumaken ramé seumaken gét. Maka BMU ingin mengajak soe pelaku-pelaku kebaikan, pat droeneuh. Ha, kadang na ureuëng keuneuk peubuet, han teuh peubuet sidroe geuh. Lôn na péng sajan 10 ribée ho lôn mé. Na ureuëng peugah rumoh geuh reuloh hebat. Péng 10 ribée, kiban tapeugét rumoh 10 ribée? Ka ya? Tapi watée ka ramé-ramé, ka ék. Ha, maka uroe nyoe deungon na Barisan Muda Umat nyoe, maka supaya péng 5 ribée, péng 10 ribée nyoe menjadi kekuatan besar. Ha, jadi, inoe keuh peureulée tamé taatô ata nyoe. Arti jih tanyoe kekuatan kolektif, kekuatan ramé-ramé teuh. Sabab meunyoe kon tabeubangkét lagée nyoe, mandum ureuëng na keuneuk peubuet tapi han teuh meuli. Kiban tameulai, nyang sidroe, ureuëng jih sidroe, ureuëng jih sidroe, kiban cara lé, kiban cara, kiban cara. Teumayang-teumayang na soe jaweueb. Ha? Nyoe uroe nyoe supaya na jawaban. Dan ke depan taharap seumangat nyoe bék gadôh dan ikhlas karena Allah. Dan beutateupeue lé geutanyoe, peureulée Allah neusayang keu geutanyoe, tumbuhkan rasa kasih sayang antar sesama. Ingin disayangi, harus menyayangi. Siapa yang tidak menyayangi, tidak akan disayangi. Hana tasayangi sesama hamba, hana sayang lé Allah. Bék gadôh tapeugah brok that akai gob, kriet that keu geutanyoe, geutanyoe kadang-kadang cukup kriet keu gob. Jangankan keu ata geutanyoe kriet keu gob, ata gob keu gob pih kriet teuh. Peue jak bantu keu jih, peugah keu lôn mantong. Ha, bahkan keu jih jak jok. Artinya kriet tadi, keu gob kriet keu. Keu syuhun muta. Ha, ya that-that keu seunang gob. Ha, tetapi geutanyoe beujeuet peureulée keu seunang, beujeuet keu ureuëng nyang galak seunang ureuëng laén. Peureulée disayang lé gob, beujeuet keu ureuëng nyang menyayangi ureuëng laén. Meunan akan neupeugét lé Allah. Maka pergerakan BMU nyoe nyang paleng penting, kehancuran perilaku sosial dan murah nyang ka gadôh di kalangan umat Islam tabangon keumbali. Peugét rumoh nyoe hanya instrumen. Ha. Meuseu taneuk peugét tamita sidroe ureuëng mantong nyang kaya 21 juta, sép cit, tapi kon nyan nyang peureulée. Bék kriet lé na. Keupeue? Supaya watée ureuëng ka gadôh kriet, maka Allah han kriet lé keu ureuëng nyan. Ha. Nyan nyang tujuan jih. Meu'oh kan? Muphom kan? Nyan pih na peugah dumpeue lé pih 21 juta nyan. Mupeue ata rumoh. Kon nyan. Nyoe na.